Şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yo bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz ewukat nuştox Feyzî Çelîk o. Ti xêr amê kek Feyzî, sarê çiman ser amê. Xeyrî mîyan bi, şanê şima pêrina weş bo. Ê temaşekerdanê ma zî silamî kena. Şanê îna zî weş bo. Spas kena. Temaşekerdoyê ercayê, Feyzî Çelîk, yanî ewukat o, la hem resim virazeno, hem nuseno, hem wan nê demanê taybetî zekaya viraşte ser o vindeno, zekaya viraşte ser o serê xo dejnayo. No rid ra ma waşt no bername de hem huner ser o sohbet bikerê, hem zî zekaya viraşte ser o sohbet bikerê, hem zî nuştoxîya kek Feyzî ser o sohbet bikerê. Kek Feyzî seke wa ewukat o, Sorekic o, la heta nika hîrê kitabê ey ameyî çapkerden. Yew kitabê ey siyaset ser o, yew edebîyat ser o. No kitabo peyîn zî namê ey Düşünceden Düşenler, yanî bi kirdkî çîyo ke fikir ra kuwenî, name zaf enteresan o, ma na name ser o vinderê cuwa pey. No kitab de cîya cîya nuşteyê xo top kerdî. No yeno sin, ma no kitab sinî name bikerê, ma nayê ser o zî cuwa pey vindenî. Belê, kek Feyzî, ez vana ma nika bi resiman, bi resamê to dest pê bikerê. Ti ewukat î, la ti resim zî virazenî, resamî jî. Ti wazenî behsê na resamê bikerê, resamê sinî dest pê kerd to het de? Ya, qeçkîn mektebo vernî de meraqê mi risma ser o estbi. Ama hetanî mi unîversîte qedînê, mi risim eleqê mi nêmendbi. Mi destpêka awukatey ke, awukatey şima zanê zor o, yanî dawey estê. Kes gerek dawa ser o bişixilîyo. Qandê cîya mi nuştey, îşte rismî mi nêşa virazî. Ama verdê ney 15 serrî mi wina kitabî mi wendê, kitaban mîyan de pelikê vengî estbî, mi înan de ze rismî viraştê. Ê rismî ze rismê soyutî bî. Ama ê kitabî ser o bî. Bado mi kartona ser o, kaxida ser o, kaxido çekerde ey ser o mi rismî viraştî. Yanî rismê mi ez sifte ra ze sarê xo de belî nêkena. Yanî qelema mi ez nêzana a do şiro kotî. Ez nêewnena çîyê ra. Yanî ya manzarê ya jî görüntüyê ya jî dîmenê. Ez nêewnena ci ra. Zeg zîhnê mi ra senî ravêreno, o zey yazî qelem ra mi ra vijîyeno. Jû xo ra boyaxo awina ez virazena. Jû xo ra boya qelemîya virazena. No boyaxo bîn esto. Ez înana virazena. Nêna ser o şixulnena. Yanî mi jî nêzanaya, yanî nê risma manê nêna çiçî yo. Ez jî virazena tepîya se weynena, yanî mîyan de ci de sûretê însana da vêşî vijyenê. Demek ki mezgê însanî de çiçî ravêreno se, kes zeg ê, ze tirkî vanê ya bilinçaltı. Evet. Yanî bilinçaltıya jî zeg têkilîya ci sankî esto. No resim jî mi nêzanayê, yanî kamcîn ekol o, ama ez ewnena, yanî ez hemen Picassoyî rê, yanî zeg ma nêşenê tabî biresê Picassoyî hetek. Zeg cereyanê kubîzmî, tesîrê ey mi ser o zaf vêşî esto. Yanî rismî mi verdê ney çend serrî mi sirf nuştey nusnayê. Yanî ji xo ra kes wina nuşna musneno, ze kitaba waneno se, kes wina ze kewno ze bunalım yanî. O sira de ze kes ara dano ya. Yanî o sira de mi risim viraştê. Mi wina risim jî zê emin ya, nuşte yo yanî. Ze risim jî, yanî nuşte senîn o se, risim jî zeg yanî şeklana ti nuşte yazî kerde, zeg nuşte kirin, en kerden beno yanî. Ano çîyo winayîn vijya. Nê mesela nê, no rismê nika panorama şima yê ravêrenê, nê jî xo ra finê ra ameyê vîrî. Nika mesela no rismo gama verîn ravêrt, yanî ney no 5 deqan mi viraşto. Ti zanê yanî no hend emin nîyo yanî. Mi çend qelemî çekerdê ci, no virazîya, bado mi weyna ci ra, no ke qapaxê kitabdê xo jî zaten. No risim, no kitabê min o sifte, Edebiyattaki Toplum, no risim uca de ke qapaxê eminî, yanî nê kitabdê xo. Qandê ci ya yanî, yanî ez bado weynena se, ez vana ney newede ra viraza. Ez qelema nê, ney boyaxa eceba şena viraze. Mi emin ke ez nêşena viraze. Çiçî sifte virazo, ez ze benzerê ey nêşena daha viraze. O qorî ra virazîyawo. Daha mi ra vijîyawo. Ez vana belkî ya mesela nika mi kaxizêndo werdîkekî de no viraşto. Ez vana ya girdê ney viraza. Ez nêşena viraza. No, o çax virazîyawo, no winayîn o. Werdîyo se werdîyo. Girdo se girdo. Hinî mendo. Qandê ci ya. Ti wazenê, yanî no jî tîya de, yanî însan, ez însanî ser o vindena. Beynê însanî ser o vindena. Beynê însanî mîyan jî dinya esto. Rengî estê. Ez nê renga îşte ana pêser, a wina risim vijyawo. Yanî ez profesyonel nîya. Hetanî nika mi sergî falan zî çîyê nêkerdo. Mi va ama sergî a nêkerde yanî. Mi hewna sergî nêkerdo ama nika no, ya înternet zî zeke sergî bikera. Yanî mesela nika jewo deko Instagramê mi mîyan de belkî 300, 400 tene resim esto uca de. Uca de ez ey rê vana no sergî, no ze sergî yo. Însanî uca zege begananê xwu, emnanê xwu, parkerena xwu jî anê ziwan yanî. Mi rê vanê jî. Ama hetanî nika no risimê mi ser o akademîsyenê qe çîyê nêvato. Akademîsyena hewna çîyê nêvato. Yanî îna hewna nêvînawo. Ê resmê krîtîk kenê, ez nêzana ê de ney rê se vajê, yanî fikrê no mi çinî yo. Ez jî meraq kena. Zatî nika senetî ser o, îşte romanî ser o, îşte edebîyatî ser o, hend yanî rexnekar jî nêmendo yanî. Krîtîkçî jî, ê krîtîk kenê jî hind nêmendê. Qandê ci ya ma nêzanê, ma çîyêndo rind kerdo ama yanî êg ewnenê, êg ma taqîb kenê, hetanî nika çîyo rind ma rê vato, o jî ma teşwîq keno, rind beno. Ama ez qayîl a ke zege nêge risma ser o rexne kenê, krîtîk kenê, ê jî ser o çîyê vajê se, o çax ma belkî raya xwu daha weş belî kerê. Yanî ez nêzana rind o, xirab o. No kitabê mi zî winî yo. Ney kilmnuştî, yazîyê werdî estê ya. Mi kerdê kitabî, ez êna jî nêzana ê de se bê. Yanî ê de şirê kotî, mi çîyêndo rind kerdo, çîyêndo xirab kerdo, ez nêzana, ancax o zege êg temaşe kenê, êg taqîb kenê, ê de qerar bidê. Hetanî nika çîyêndo xirab nêvijya. Însana ra tepkîyê bol rindî yenê. Hebê însanî estê risma ra fehm kenê, ê jî vanê nê rismî rindî yê, îşte o emin yê, bol çîyê rindî kesî ê vanê. Ma cuwa ver de çend embazan de îta de sohbet kerdibi şaîran û nuştoxan de. Yanî çi heyf ke kirdkî de, yanî dimilkî de, rexnegîr ma zaf, zaf kêm ê. Yanî ti zanî, yanî rexnegîr edebîyat û huner verd benî. Yanî semedê verdşîyayîşê edebîyat û huner ra rolê rexnegiran zaf muhîm o. Çi heyf ke yanî edebîyat de zî zaf rexnegîr ma çinî. Xwu yanî warê resim de rexnegirê kurd zaf kêm ê. Êdî Tirkîye de rewş sinîn a, ez ay zaf nizana, ama ti vanî yanî Tirkîye de zî rexnegirê profesyonel zaf nimendî. Ama ti va gerçî, ti Instagram de kenî vila, nizana ti Facebook de zî kenî vila, vila nikenî. Facebook jî vila kena. Yanî îta de komentarî sinî yenî? Yanî uca ra yanî însanî weş vînenê. Yanî emin kenê. Ebê estê, nîna gînê xwu rê kenê binê yazî de xwu çend teney zege nuştoxa nê girotî kerdî zege kitaban de xwu nêkerdî jî zege înternetî de binê nuştan de xwu de ze nê rismanê mi ser o ze yazî kerdî yanî. Zege yanî risma ser o nê jî yanî zeg yazîyê xwu risman de min a zengîn ke yanî. Zeg winî nuşte kerdî. Yanî însan her warê huner yanî semedê xwu îfadekerdiş o esas yanî. Pekî resim semedê xwu îfadekerdişa yew haceto baş o gelo? Ya risim mi rê, ez virazena se mi rê, yanî risim wexto virazena se eşena zewmî çî jî bikera. Nika, ma nika qisey kenê ya. Belê. Ji xo ra mi dest qelem esto se, ez o sira şena risim jî viraza. Yanî zeg ez şina mesela dawên de, ez a temaşe kena, ez a dawa, hem dawa rê adapte bena, hem jî o sira de resim şena viraza. Mesela nuştox nêşena ya bikera. Ama ebe resmî jî hinî vijyayê orte. Yanî mi rê rehatê dano, mi rê huzur dano. Ez zeg vato kes kitabê waneno se, kes tenekî ecizîyeno. Kes nuştoxê emin keno, ama ez resim virazena se, ez nêecizîyena. Yanî mi rê 24 saetî vajê resim viraz, ez şena viraza. Yanî ez, yanî ez rakewa bîle resim viraza, ez nêecizîyena. Yanî o xususîyetê mi de esto, mi xwu tespît kerdo. Belê, edebîyatî, yanî qican de, domanan de rolê resim yanî zaf muhîm o. Yanî ma zanê heme kitabî domanan bi resim yenî neşirkerdiş. Yanî no rid ra zî, tabî kî rolê resim zaf muhîm o. Yanî hem heyatê însanan de hem bi taybetî perwerde de, yanî perwerde de ti se vanî rolê resim ser o? Ha, na persa to bol zaf a. Resim tesîrê ci, çimkî çima rê hîtab keno. Çima rê hîtab keno. Fehmkerdena ci jî, yanî gorê rismî jî degîş beno, tabî. Ya mesela rismo qandê qeçekana îşte kitabî, îşte karîkaturî virazîyenê, fehmkerdena ci bena bol qolay. Mesela emin esto, kitabê George Orwellî Hayvan Çiftliği esto. Çiftliğê heywana esto. O însana ser o yo, ama namedê heywanan a emin kerdo. Ama o rismana jî virazîyawo. Ze rismê ci yo çizgî fîlm ma vajî. Çizgî romanê ci jî virazîyawo. Yanî mesela uca de ey ser o îdeolojî jî vajîyeno risma ser o. Rismî însana, beynê însana rê tesîrê ci daha vêşî yo. Qandê ci ya edebîyatî rê qaynaxêndo gird o yanî. Hem edebîyatî rê fayde keno, hem jî edebîyat ra jî fayde gîno. Zege dîmen o, yanî zege görüntü yo, görsel o ma vajî tirkî. No tesîrê ci însana ser o vêşî yo. ze psîkolojîyê însana de, mesela nika wexto reklamî benê, reklaman de tewnenê, rismî jî vijyenê, îşte rismê çizgî vijyenê. Tewnenê qeçika ser o jî tesîrê ci bol o. Mesela, eger nê kitabê hestanikan jî jew pelikê ci risim o, ju pelikê ci jî hestanik a. Yanî uca de ê pelikê risimî tesîrê ci ê qeçika ser o zaf vêşî beno. Ama nika tabî aqimî estê, gorê rismî. Mesela ê ki ez vana mesela resmanê mi mîyan de ê ki ma vajê mişahesî, yanî somutî jî estê, ama ê soyutî jî estê. Ê kam bewno ci ze gorê xo, ze, eminê ci, şîroveyê xo gorê xo keno. Yanî gorê beyndê xo keno. Yanî ma o derext de waşt ez xo pers bikerî. Yanî ti xo mîyanê yew ekol de hesibnenî, to va kubîzm hêna zaf resim mi. Ama kam mesela resim, resamo ku ti tira mutesîr bî, to sere tesîrî înan bo, yanî kamî o ti xo mîyanê kam ekol de hesibnenî mesela? Ya, yanî ekol, nika no, mi aslında Picasso mi taqîb nêkerdê, mi nêzanay. Muzaffer Oruçoğlu esto. Ti zanê acep? Belê, belê, ez nas kena. Romanê ci jî estê. Yanî fikir kitabê ci jî estê, sîyasî kitabê ci jî. Yanî eyn wext emin o, resam o. Mi rismê ey vînay, sergîyênda ci estbî Îstanbul de. Ez şîya uca, yanî ez hebê tesîrê ey de menda. Mi pers ke, o jî tesîr de Picassoyî mendo. Ze kubîzm, ma vajê îşte dışa vurumculuk, yanî çîyo winîn, nika şeklê, mesela ti wexto dîqet kenê se, rîyê însana ez wexto virazena se, zegî normal rîyê însana ra cîya o. Yanî tewnenê, ju xo ra zinca ci werdîya, îşte çimê ci girdî yê. Ju xo ra goşê ci çinî yê. Ju xo ra mesela ju çimê ci esto, ju çimê ci çinî yo. Ju xo ra porê ci esto, çinî yo. Yanî zegî zaten zey emin ya nîyo, zey fotograf ya nîyo yanî. Qandê cîya ma ez eminî rê, kubîzmî rê daha nezdî vînena. Yanî ama yanî no kubîzm jî, nika no Picasso ya jî embazanê ci bi xo êna nêvato ma kubîst yê. Zeg ê risima rexne kenê, îna vato no kubîst o. Vato îna rê, vato kubîst, vato se ze cîya dalga ravêrna. Vato ya no çiçî yo, yanî kup mupayê virazenê. Winî ze cîya dalga ravêrna. Ama o bado bîyo namê eminî yanî. Picasso bi xo nêzano yanî. O bi xo rê nêvano ez kubîst a. Yanî o rexnekarî ya zî ê ki resim ra meraq kenê, ê name danê ci. Yanî no edebîyat jî hinî yo. Mesela edebîyat jî tewnenê romantîzm, yanî Victor Hugo qe nêvano ez romantîk a, ama ê ki rexne kenê, ê bado vanê îşte no romantîk o. Îşte Balzacî rê vano no realîst o. Ê wexto îşte realîst, edebîyatê realîstî virazîyeno se, rismê realîstî jî virazîyeno. Wexto edebîyatê romantîkî virazîyeno se, rismê romantîkî jî virazîyeno. No emin jî, no kubîk jî emin ro. Yanî zege realîst û romantîk ya ze dekewtê pêmîyan. Emin bîyê. Emin edebîyat jî ney rê jewfin vanê îşte gerçeküstü. Yanî edebîyat jî vanê ze gerçeküstücülük, emin edebîyatêndo hinî jî bîyo. Yanî tesîr zege Picassoyî ra zêde ze Muzaffer Oruçoğlu, yanî ze rismê ey tesîrê mi mendê. Qona mi kitabê Muzaffer Oruçoğlu jî wend, nameyê ci Dersim bi, jew jî Newroz bi. Mi kitaban de ey de ze pelikê vengî est bîya. Mesela, uca de mesela qalê Seyîd Rizayî kerdê, qalê îşte Elî Şêrî kerdê, Zerîfe kerdê. Mi yanî kitab wend, ze pelîkê vengan de mi rismê Emîna viraştî. Yanî mi gorê qafayê xo rismê ze Elîşêrî, Elî Riza, Seyîd Rizayî viraştî. Bado mi ci ser o ze rexne emen viraşt, ze nuşte ê kitabî ser o ze şîroveyê ci mi viraşt. O zegê emin di dergîyê kovar jî neşîr bi. Muzaffer Oruçoğlu jî înternet ra wendbi. Ey bado sayfa ze pelika xo di înternetê xo jî para kerdbi. Vatbi, mi rê wina vatbi. Yanî, vato mi o nuştox nuşta bi se, mi ê rismî jî dekerdbî mîyandê ci. Ê rismê kitabî mîyan bî. Mi rismê îna antî, mi kerdî mîyandê zeg nuştey. Ey va ke to nê rismî jî zeg kitabê min a eleqelî yê. Qandê ci ya ey ê rismî jî, ê yazî jî kerdî pelîkta xo, uca di înternetê xo jî neşîr kerdî. Mi rê jî yanî sipazê xo jî mi rê ze telefondê mi rê ze riştî. Ya uca de ey rismî jî va risman de ti renga weş ze belî kenê. Va to no kitabê mi ser o jî, to nuştoxê to jî, eminê to jî, rismê to jî zeg şîroveyê kitabê mi kenê. Ey mi rê çêndo hinî va yanî. Qandê ci ya ez vatena ey zeg, o zeg ez gorê xo ze rexnekar olarak ez vînena. Ey mi rê zeg cesaret da yanî. Mesela ez qayîl a ez zeg nê rismanê xo pêrna ê bînan jî birşa ci rê, eceba se vano. Ama jû embazî nê rismî ci rê riştî bî, risman ser o zaf çîyê rindî vatî bî. Ey rê vatî bî, ey jî mi rê va. Belê. Belê, tu ez zana resmê tu zafê înan yanî çîyê, mucerred ê, soyut, abstrakt. Yanî ti binatê, yanî ma vaj resim de, tabî edebîyat de zî no esto. Binatê konkret û abstrakt de yanî çi ferq esto, ti bi zanatî kenî, xo xo wina yeno meydan? To derheq Nika heme çî zegê konkretê ci jî esto, zegê o muşahesê ci, yanî hem somut hem jî soyutê heme çî esto. Nika merdim esto, ze yanî çîyo ke zeg somut, muşahes, ey daha belî keno. Nika o ge zegê muşahes o, zegê weyneno, dinya de çiçî vîneno, zegê fotograf banco. Hinî resmanê xo virazeno. Mesela diyelim tabaxê meywe esto, ey virazeno. O ey rê ma vajê muşahes o, o somut o yanî. Kam bewno se, uca de o do ê meywî bivîno, a engur bivîno, ê manzarî jî bivîno. Soyut hinî nîyo yanî. Soyut yanî gerek yanî kes yanî ze alemê zîhnê ê resamî jî gerek kes bizano ki ey fehm bikero yanî. Ey fehm bikero. O resam jî bol wext yanî xo nêkeno ort jî, nêzano jî. Xo soyut olarak ano emin dinya. Aslında soyut, yanî nika wextê somutî, gorê mi wextê muşahesî senato ravêrdo. Yanî o însanî daha mesela her kesî dest telefonî estê, eminî estê, kamerayî estê. Çiçî biwazê se ey ancenê yanî. Nika însan gerek zeg zîhnê ci ra çiçî ravêreno, ey zeg ey rismê ey bişo virazo se, o çax eminê zîhnê o ge temaşe keno ya. Belê. Zîhnê ey rê jî zîndilixê ano. O jî şeno o çîyê Ti vanî resimî mucerred, yanî ma vac abstrakt hêna zaf serê însanan şoxilnenî. Yanî zor danê însan ke însan o temaşekerdox hêna zaf bifikiro, hêna zaf serê xwu pa bidejno. Ya pa bidejno, yanî gerek, yanî nika çîyêndo winî ze qolay nîyo yanî. Gerek sarê xwu hebê bitewno. Gerek ey ser o hebê bişixulîyo, ey fehm bikero. Yanî winî fehm bikero ki zeg o resim viraşto ya, yanî resim belkî zîhnê ey ra çîyêndo winî nêravêrdo bîle, o ki zeg taqîb keno ya. Zîhnê ey ra belkî gorê ey çîyêndo newe zî belkî bişo vejo yanî. Mesela belkî mi çîyê qast nêkerdo ama tewnenê o ki taqîb keno, çîyêndo newe vejeno. Vano bew tîya de çîyêndo winayîn esto. Yanî o aslında o çax o resamî rê zî ze ray musneno. Yanî o zeg beno, hem zeg telebe, hem beno telebe hem zî beno ze mamoste. Yanî kewnê pê mîya. Qona yanî însanî çîyo guna çiman ver ravêreno, da ey meraq nêkeno zaten. Da zerrê çî gerek meraq bikero. Zaten no ma ro gamekna qalê nê zekayê viraşte esto ya. Zekayê viraşte. Nika zaten emin jî esto. Nika senaet jî, resim jî, edebîyat jî, yanî krîzê esto. Yanî tewnenê Ewropa de, başka memleketan de, yanî bol çîyo ki senaet, yanî nîno kesî vîrî senaet o, ey senaet olarak emin keno. Mesela mojneno, mesela heykelî virazeno, tewnenê çîyê alaqalî nîyo, ey senaet olarak keno. Tenekê krîz jî esto. Qandê ci ya aslında ê mi emin o. Yanî ma rismê mi qona ê nikay nîyo yanî. Ma vajê ê ver de ney 50 serrî yo. Yanî o çax însan, o senatê o çaxî însana rê daha faydalı bîyê. Nika mesela însanî no zekao viraşte qandê çiçî ya mesela? Mesela însanî normal heyatê ci de zekao viraşte zaf ca gîno yanî. Yanî heme ca. Madem tamî mesela no babet ser o, no tema ser o, çi, yanî alaqa zekao viraşte û huner esta? Çi rolî zeka viraşte huner de esta? An zî, yanî nika gelo çiqas kewto mîyan? Zekao viraşte çiqas kewto mîyan, mîyanê hunerî nika? Ya zekao viraşte nika kewto hemî çî mîyan, yanî hemî çî mîyan esto. Yanî mesela nika mesela ti wexto şinê teyare bilêtê genê se, zeka o. Ti wexto şinê meyhane de randewuyê gînê se, zeka o. Wexto ti şenê çîyê mesela maqaleyê ti biwanê îngilîzkî, tirkîya ci, ti şenê, ey o zekao viraşte o. Yanî zaten çîyêndo newe jî nîyo. Mesela ti jî muhendîs ê, ti zanê, makînayî jî ya êna rê jî hafizayê de zed danê. Ê gorê ey çî virazenê yanî. Yanî uca de jî esto. Makîne hesabî jî hinî virazîyawo zaten. Yanî demek no zeka çîyêndo, no yapay zeka, zeka viraşte çîyêndo newe nîyo. Ama no senaetî de mi rê gi zeka viraşte senaetî de, romanî de, îşte resimî de nêbeno yanî. Nika nimûne nîna estê, senî nêbeno, nika jû gi, nika her kes resim virazeno. Her kes îşte şeno nuştey, romanî emin kero ama yanî her kes romanê ci zegi dîqet nêancenê. Yanî zeg orîjînallixê ci gerek bibo. Yanî wexto senaet bağlîyê însanî yo yanî. Yanî însan zeg ferdî olarak, ferdî yo, ey ser o gurweyeno, ze beyndê ey de virazîyeno. Nika no zekao viraşte, yapay zeka de aslında çîyo gi însanî veto, yanî mesela heme çî înternetî de esto, ey ra o zegî o GPT, şap GPT esto. Ey mesela ê programî zeg perana gînê, ey vanê mesela zeg karakteranê ci goreyê xo belî keno, dano ci, vano îşte roman wa emin kero, ya cî resim virazo. Yanî nê konuye, yanî pisporê wa mi nê nê mewzî de hend çin ya. Ama gorê mi, yanî no zekao viraşte senat ya nêbeno yanî. Yanî senat ya, karakterê senatî rê nêbeno. Ti vajî yo resim viraze, yanî belka virazo, lakin o ruho ke hunermend dano ci, ruh nişkeno bido ci muhakkak. Nêşeno bido, mesela tewnenê vano, ti vanê îşte köprü yo îşte o zegê des çime Diyarbekir de. Mesela vano ey viraz. To rê virazeno. Yanî aslında rismî, yanî o geyreno rismê ê, zegê ê pirî vîneno, ey hebê keno ze resim to rê dano. Vano mesela wa ci vero ze dewijê bibo, wa ci sero kulehê bibo. Emin keno, o ci rê emin de. O, ama o wato o zekao ze viraşte, şino zegê çîyo esto ey cîno. Yanî aslında zegê telîfê ci jî ze îhlal keno aslında. Yanî jewo zegê fehm bikero, yanî jewo fehm bikero se, o do vajo yaw to rismê falan merdimî ra giroto zaten. Ama rismê zaf merdima dekewnê pêmîya, fehm nêbeno. Ama belkî daweyî jî abî qandê nê ya. Yanî îlerde belkî daweyî jî abî. Nika însanî çiçî bar kenê înternetî rê, wexto ti çîyê yapay zekayî olarak temin kenê se, ti ey ra gînê. Ti ey ra gînê qandê ci ya to çîyêndo newe ti aslında nêvirazenê. Mesela ti, mi jew vîna, tewnenê Mona Lisa, mesela Mona Lisa eminî virazeno. Mesela tewnenê Mona Lisa rî ze guzlî ci rê virazeno. Ya zî ci rê destanê ci de giştaneyî dekeno, emin keno. Tewnenê ama o emin yo yanî. Kamî Mona Lisa wayîrê ci kam o se, o yo yanî. Mesela o heqê ey zî aslında îhlal beno. Nika zey emin ya nîyo yanî, zey çîyê bîn ya nîyo. Ya çîyê bînî zî zaten no yapay zeka çîyê bînî zî hend çîyêndo yanî mesela emin çin yo. Mesela însan, beynê însanî tenêkê demokrat o yanî. Beynê însanî yanî mesela şino başkası ya şêwir beno, emin beno ama nê înternet ci dest o, nê yanî demokratî nîyê yanî. Heme çî gorê xo emin kenê. Qona gorê merdimanê pîsporan nêkenê yanî. Gorê cahil însanan îna kenê yanî. Nika manîpule zî bol beno. Yanî mesela ma yenê aye ser o. No manîpulasyonê ney zî bol beno. Yanî însanî rîdê ney ra şinê, kewnê rayandê yanlişa. Mesela o roj jûwerî Îstanbul de, emin de Eskişehir de, xo zeg nê înternet ze nê eminîye zî kaykenê, kaykerdenî estê ya. Ênan sera zeg tesîrê ci de mendo, şîyo maskê girotê, zey înana, însanî kiştê yanî. Yanî o sankî xo program de vîna o. O şekilde emin bîyo. Qandê ci ya yanî no ney rê aslında kontrol jî lazim o. Yanî nika nêg mesela no zekao viraşte emin kerdo, îcad kerdo, ê matematîkî ser o yanî girweyayê, felsefe zanayê, yanî otokontrol îna esto. Ama dekewt nê yazılım mühendisîya dest de no bol tehlîke o. Yanî zegê kontrolê ney gerek bibo yanî. Kontrol ney çinî bo se, ti vanî sey Frankenstein, yanî doktoro ke bi destê xo, ma vacî însano ke bi destê xo çî kerdo, ardo meydan, o eşkeno zerar bido ey bi xo yanî. Însan bi destê xo yapay zeka, ma vacî zekaya viraşte îcad kerda, awan kerda, gird kena ama eşkena zerar bido însan. Eynî winî yo, o roj mesela verdê ney mengê ze dinya de ze yazılımê emin bi, ze yanlişê bî. Mesela o roj ze teyarey nêperay. Yanî însana nêşa yanî ze peranê xo banka ra biroşê, bigîrê, emelîyetî pêro îptal bî qandê neya. Qandê ci ya yanî aslında gerek yanî emin jî bibo hem no çîyo ke însan heyatê bol çî jî, heme çîyê ma bağlîyê înan o. Mesela nika nê eminî estê, nê mesela însana kişenê ya. insansız hava araçları estê, SİHA'lar, İHA'y estê ya. Mesela nênana, yanî nêna bilgisayarana kontrol kenê. Zeke ey taqîb kenê, ci kişenê yanî. Mesela belkî çendna serrî tew însan ro zî nê îşî mîyan ra vecîyo, yanî ze kontrolê nêna ro zî deko makîna dest, o çax mesela diyelim ki ê füzeyî, yanî ê füzeyê eminî, tehlikelî eminî, ê de deko yanî nê eminî dest de, o çax ê de biteqê. Yanî no tehlikendo giran o yanî. Ney ser o aslında gerek yanî însanî, fîlozofî, îşte nuştoxî, gerek ney ser o zaf emin bi. Zaten dîqet kenê, nika emin zî nêmendo. Aslında eminê ney, çareserê ney senat o yanî. Senat eger dinya de, senat, edebîyat, resim, muzîk, eger dinya de eger orte ra hewa de yo se, rolê ci hewa de yo se, kontrolê însana daha nêbeno. Yanî mesela senat însanî vanê qey senat, îşte tîyatro, emin vanê qey çîyêndo henî, yanî zege boş zamanını geçirme, eğlence nîyo yanî. Çîyêndo winî nîyo, çîyêndo cidî yo yanî. Eg senat kenê, eg risim virazenê, eg roman yazî kenê, bol cidî merdim ê yanî. Yanî bol malumatê îna esto, ey ser o gurweyenê. Yanî eger nê kemî bê se, nê kemî bê, kemayîşê ci kiştê ra nê, no ze pîyase dekewo nê emina dest de, no senat zî dekewo nê yapay zekaya dest de, o çax yanî însan ro heqeten alozîyênda gird a do bibo. Însanî nêşenê îşî mîyan ra vecê. Nika mesela ma vanê Ewropa, Amerîka senî bîyo? Kultur a bîyo yanî. Yanî kultur a, felsefe ya, senat a bîyo. Ti şinê mesela bajarêndo Ewropa, tewnenê heykelê ci, heme çîyê ci estê, însanî ey rê wayîr vijîyenê. Yanî tim û tim emin kenê, yanî zeke hafizayê xwu zî canlî emin kenê. Yanî vanê îşte falan no, falan merdimî viraşto. Qandê ciya ey ser ra her kes mesela Ewropayî rê, kulturê batî rê, kulturê batî rê yanî mesela çîyêndo xirab ci zî esto, kulturê batî rê her kes saygî musneno yanî. Belê. Yo mudet cuwa ver mi, yanî no dereq de yo nuştey Zizek esto, nika yo Marksîst o, Çekoslovakyayî o. Yanî na dinya de yo, yanî Marksîst o ki niha baş yeno hesibnayîş, înan ra yew. No yanî çîye na dereq, no dereq de nuştibi, yanî îşte talike esto vano semedê însanetîya, îşte na zeka viraşte eger yanî bin kontrol de nêbo semedê însanana yew talike esto. La yew profesor Unîversîtê Boğaziçi yanî ya roj yew roportaj dabi. Yanî o zî vano hancî hakim însan o. Yanî ya zeka nuşte nişkena hakim bo. Hakim însan o, sebendiko bi destê însan yena awankerdiş, anciz. Yanî heme makîne çiqas xurt benê bila wa xurt bî, ancî bi aqlê însan yenê awankerdiş û hanc hakim însan o. La pak, elbet yanî ma amê çî ser o, gelo bi nuşte û zeka nuşte, yanî merdim eşkeno ruh bikero makîneyan, hîs bikero makîneyan, heta makîne eşkenî aşiq bî. Yanî nika, ya nika mesela makîney, mesela nika makîney, hergu makîne vengêndo ci esto, ti zanê. Mesela ti wexto ti ereba gurweynenê se, şofêrê, tewnenê vengê yeno, ti vanê îşte na ereba îşte xerepîyawa, frênê ci xerepîyawa, îşte lastîkê ci bîyê kemn. Ci fehm keno se, aslında ziwanê emna esto yanî. Qisekerdî, ziwanê makîna esto. Mesela makîne wexto tewnenê emine ruwenê ci kemeyawo se, tewnenê cîq cîq veng veceno, o qîreno aslında, vano mi rê ruwen bikerê, yanî emin bikerê. Yanî aslında ma vajê yanî ruh însanî rê mahsus nîyo yanî. Yanî belkî eminan zî ruh esto, yanî ze bîtkîya zî esto, heywanan de esto. Makînan zî esto yanî uca de. Ama makîney îşte yanî pêrê şenê hes bikerê, nêkerê, yanî o, yanî xizmetê însanî de yanî makîney zaten yanî makîney Zeg têkilîya êna ortê êna nîya yanî. Zeg însanî aslında hebê makîna rê aşiq benê yanî. Ya mesela ju merdim tewnenê ereba xo rê emin beno yanî ze beno aşiq emin beno. Yanî makîne û însan aşiqê ci esto ama makîne û makîne nimûneyê ci o çinî yo, ez vana o do nêbo jî. O ancax derdê xo bişo vajo yanî. Îşte erizayeno ci bibo se, o do vengê do xirab vejo. O ti goreyê ci ti ro ey tamîr bikirê yanî. Belê. Belê, persa ke mi verco pers bikerdayne, ez nika peynî de pers bikerî. Yanî na zekaya viraşte çi ya? Yanî çi wext ra ma nas kenî? Yanî ma belkî 200 serr o makîne estî, to va yanî esas heme makîna bi zeka viraşte ameyî awan kerden. La no name newe newe ma hay şuxulnenî. Yanî çi wext ra ma hay no name şuxulnenî, na sîstem ma şuxulnenî û çi ya yanî? Mesela temaşekerdoxê ma zafeyî belkî nizanî. Yanî ma qalê ci jî ke, nika mesela ez nimûne eminî satranç ser o vaja. Mesela satranç de, zegê kompîterî de satrançî emin zegê o dinya de bîyo yewin, yanî ey şawo o ze mağlup kero, yanî çîyo winî esto. Mesela o rojê profesorî jî vatbi. Mesela no Tirkîye de YKS îmtîhanî esto. Zeg ey rê pers kerdo. Ey zeg 500 puan o ya en vêşê ci, yanî en vêşê ci 500 o ma vajî. Ey 500 giroto. Yanî ey mesela nika Tirkîye de mesela fîzîk sorusu ortalamayê ci, yanî zeg însanî wasetî di teney fîzîk, soruyê fîzîkî viraştî. Ama ey pêro viraştî yanî. Yanî zeg yapay zekay pêro viraştî. Yanî esto no anayîn. Yanî no tîya de yanî zaten însan yanî ey virazeno, verîn ra jî esto. No makîne hesabî jî hinîn o yanî. Ney ser o virazîyaw. Nika no yanî ê ma, yanî mi gavên ver pîsporluğa mi, yanî çünkü ney de mühendisliğe esta, ney de matematîk esto. Evet. Ya qandê ci ya ma çîyêndo yanlış jî ma nêvajê. Ancax ma şenê ze faydeyê nê, îşte ze rîskê ney çiçî yo, ma şenê ey ser o lazim o. Eger yanî ney do, yanî o harîre, nameyê ci harîre jew esto, Homo sapiens kitabê ci esto. Belê. Mesela Homo Deus, o jî qalê nê eminî keno yanî. Zeg nika mesela pratîgê însanan de mesela no verî no navîgasyon, ya mi vatê no navîgasyon çiçî yo yanî? Şo adresî pers ki îşte jewî ra, wa to rê vajo. Mesela sifte, en sifte merdimê, yanî nê çîyê winayînî, merdimê, yanî êg pîsporî, êg eminî wendey, yanî nêna rê hend îtîbar nêkenê. Ê nêwendey mesela daha vêşî ney rê emin kenê. Tewnenê emin kenê. Yanî nika no uca de ze rîskê ci winayîn vijyeno orte. Însanî şinê cayê se, verî mesela ti şîyê cayê to pers kerdê, ê didin ti şîyê se to daha pers nêkerdê. Nika navîgasyon esto, ti her roj şinê îş, îşê xo, her roj eynî ca ti şinê. Yanî ti her roj navîgasyon ya kenê. Yanî o çax zege o aqilê to, ze emin ti aqilê xo zege dewre ra vecenê yanî. Yanî însan wexto aqilê xo senata, îşte bilgîya, ze malumata, ze ey zengîn nêkero se, o çax ey jî vinî keno yanî. O Harîrî winî vano, vano însanî yanî tehlîkeyê ci yo winayîn o. Wexto yanî çîyo ge vano yanî beynê xo jî zege, beynê xo, zînê xo jî zege wa bibo, wa o emin jî bibo, o navîgasyon jî bibo, wa bi zînê to jî bibo. Heme çî ey rê medi kerdiş vano. Heme çî ey rê kerdiş de se, meşt mesela rojê de tewnenê înternet çinî yo. Ti o roj senî şirê îş? Yanî o îhtîmal jî esto. Uca de ze însanî da heme çî wina bîyo ze heb yanî. Yanî ze hebê danê ci, îşte ze Matrix fîlmî est bi, ey vat bi. Vat bi di hebî estê. Vat îşte jew îşte koya yanî, kewa yanî, mawî ya, jew îşte sûr a. Vana îşte ti sûrî biwazê se winayîn o, îşte a kew, a ze mawî ti bigîrê se o do winayîn bo. Yanî heqîqeten dinya jî winî bîyo yanî. To rê heme çî wina ze îlacî, ze heb dano, vano ti ro neya weş bê. Halbukî yanî çîyo îşte geleneksel jî yanî gerek ti ey jî gerek ti bizanê. Yanî no qandê çi ca, ez o qona senat ya, qona îşte edebîyat ya, şîîr ya ez o girêda. Yanî ti uca de sare, yanî ze zîhnê însana girweyeno yanî. O firset deyeno însana. Ama mesela ez vana wa heme çî dekewo no emin, no viraşte esto ya, no çîyo viraşte, zekewa viraşte, wa heme çî dekewo, wa nê senatî ra destê xo çekero. Wa uca nêdekewo. Wa felsefe nêdekewo, yanî wa nêşeno neya baş bikero. Nêşeno ci rê çareser biyero. Yanî tu va çi, Homo sapiens, yanî ne însan ser o zaf tarîf estî. Yanî cuwa ver tanîn vaten însano, însan îşte heywano ko fikirîyeno, o yo, tanîn vaten însan heywano ko îşte, yanî tarîf zaf bî. Mi yo tarîf wend, o mi rê hêna zaf yanî mantiqlî me. Vanê însan îdeolojî esta, felsefeyê esto. Yanî bi nayê heywanan ra yeno yanî ferq kerdiş. Yanî heywan zî fikirînê. Tay heywan estî fikirîyenî. Ma vaj tan heywan estî organîze benî. Yanî yo mudet tayê Marksîstan vaten însan heywano ko xo organîze keno, yanî xo organîze keno. Îna ferqê ê heywanan ra no yo. Halbukî tay heywan zî estî xo organîze kenî. Ama felsefê heywanan çin yo, yanî dînê heywanan çin yo. Yanî o rid ra belkî însan, yanî na zeka viraşte ra, makîneyan ra yo ferqê mezin zî o, yanî însan felsefeyî esto, o yanî fikirîyeno, îdeolojî esta, yanî no çî, yanî muhîm ê. Mesela yo tecrubeyê xo vajî, yanî ez muhendîs a, yanî ma tu vatibi. O ma de matematîk zaf muhîm o. Matematîk mi zaf zaf hol bi. Yanî zaf çî mi, yanî xwu ver ra zanayne, xwu ver ra hesab kerdene. Wexto ez unîversîte di hîrê de bîya, inî makîne hesab vecîyay. Ma dest kerd inî makîne hesab, yanî bişoxil. Yanî bawer kenî o wext ra heta nika ez belkî çarpım cetvelî nizana nika. Yanî o zî mi xo vîra kerd. Yanî çunkî ma hen, yanî her çi bî makîneyan kenî, ma nika nişkenî, yanî sare ra bê makîne yo çî hesab bikerê. Yanî tabî no yo talikeyo gird o, no doktor, psîkiyatrîst vanî semedî Alzheimer zî yo talike yo. Yanî wexto tu mezgê xo nêşoxilnî, mezg nêşoxilîyo, însan lez Alzheimer zî beno. Yanî semedê Alzheimer şoxilnayîşê merg zaf muhîm o. Yanî îta ra ma bi no munasebet temaşekerdon ra yo, temaşekerdon yo mesaj bişawo ke yanî wa mezg xo yo ca merzî kişt yanî. Bi her çî bi navîgasyon û bi makîne hesab û bi zeka viraşte nêkirî. Wanî wa mezg xo îlla kî bişoxilnî. O zî sego tu va bi wendiş beno. Bi huner ra eleqedar bîyayîş beno. Yanî ney zaf zaf muhîm î. Ma bîyem eger tuay vanî, yanî kerem ke, eger no derheq de tuay çin o, ma bîyem nuşteyan nê to ser o. Xo nuşteyan ana mesela munaqeşa bikerê. Ti ro pers kerê yoksa? Belê, ez pers kerî. Yanî tu yo warê edebîyat de yo kitab nuşto, warê sîyaset de no kitab nuşto. Û no kitabê tu peyên de zî nameyê ey çîyo ke fikir ra kuyenî. Yanî îta de zî, Çîyo, emin, çîyê ke fikir ra kuyenî, düşünceden düşenler. Kewtena. Ya zî fikrî ra, yanî qestê to çi yo? Yanî ti îta de wazenî, yanî se vacî, çi mehna de to na şoxilnayo? Ma, belê. Nika o name ci, felsefîk yo çi esto yanî? Name ci jî qorê ra vijya orte. Nika nê kirdnuştey mi, yanî ameyê mi vîrî mi nuştay. Yanî mi, nîyetê mi înan de kitab kerdiş, kerden, yanî veten, nîyetê mi çinîye bi. Yanî nîyetê mi çinîye bi. Mi va yanî, bado mi wina mi nê ardî pêser, mi vera jû embazî akerdî. Ey mi ra kitabê hestanika waştê. Çend tenê hestanikê mi rê tirkî jî estê. Mi va ez îna top kera, biyara pêser. Îna ser o ze kitabê hestanika veca. Mi nê vera ci akerdî, ey bol yanî weşê ci şî. Nê kilmî bî yanî. Mesela tewnenê kitabî, mîyanê ci de pelik nîmê ci, yanî bol nuştey nîmê pelikî ca gînê. Tayn jî îşte tew jew ze cumle nê. Nê zege qorê ra amê mi vîrî, zege wexto însan çîyê vîneno, ze ey nuşneno, o wexto ti nuşenê se sankî to ra kewto yanî, zeg zîhndê to ra, mezgdê to ra kewto. Mi ey rê jî va, o jî fikir o yanî. O kewto, ê zeg not yê, zeg kewto, o daha kewto tepîya jî o ze daha malê mi nîyo yanî. O daha kewto. Zeg dari de, mesela ti darê ramenê, a dar bena gird, meywi dana, a meywe ci kewna. Wexto kewna se, a eyn zey ey a, fikir jî winî yo. Zeg beno o bîyaye, o kewto da. O kewto, qandê ci ya mi namê ci ke îşte düşünceden düşenler. Yanî tirkî jî weş ame yanî. Belê. Mesela düşünceden düşenler. Yanî mi dimlîyê ci hend zeg ziwan de kesî rê nêgeyreno ama tirkî de hinî weş ame mi rê. Dimlîyê ci bena derg yanî. He, bena derg. Fikra kuyenî. He, fikra kuyenî. Yanî o mi ra kewto, o jî zey, mi zaten zegê qisa vernî jî mi va yanî. Mi va gorê mi yanî risim ze nuşte o, nuşte jî risim o yanî. Gorê mi hinî yo. Yanî risim senî kewno se, yanî nuşte jî winî kewno. Qona emin jî est bi, no jew emin to, belkî dîqetê to jî anto, düşüncenin demlenmesi yanî. Düşüncenin demlenmesi. Zaten ez ay mi o pers bikerdayne. Yanî yeno çi mehna, yanî dembîyayîşê fikrî yeno çi mehna? Ya o, deqe ez bibîna. Ha, no, naya girêdayî, ferqê îdeolojî û yanî fikir çi yo? He, zaten uca de zegê fikir û îdeolojî zey pê nîyo. Yanî fikir, yanî mi aslında ney ser o va, nuşteyê mi estbî, tewnenê nê nuştey jewca fikrê ci ze, yanî fikir ze, ortê ci zegê çelişkî estbî yanî. Yanî uca de ey zegê o guaneno o jî ferq keno. Çîyo fikir o se hewna daha nêbîyo bîyaye. Hewna nêbîyo bîyaye. O tenê o zeg wayîrê ê fikirî yo ya. O ey ser o ze tesîrê ci esto. No îdeolojî zeg modelê no, modelê no. Yanî no îdeolojî Yanî jew însan ney nêvirazeno yanî. Însanî mesela toplum jî ney mîyan do. Mesela îdeolojî ze modelê dano ze toplumî rê. Yanî wexto ke ê modelî ze ke dîn dano, ze milliyetçilik şeklinde dano. O şekil dano. Yanî fikir, kokê îdeolojî fikir o. Ama îdeolojî modelêndo statîk dano yanî. Yanî însanî mesela zeg o ciwat yanî o ê îdeolojî zeg parêz keno ya. Ey rê zeg o do senî bawerê bikero. O do senî mesela ze jîyana xwu ravêrno. O do senî ze îhtîyacanê xwu bîyero. Êna rê ze modelê musneno. Ze o çax beno doktrîn yanî. Zeg yanî da o ê ciwatî rê, ê ciwakî rê beno mal, o ciwak tesîrê ci dewam keno yanî. Fikir henî nîyo yanî. Daha Erê, qala çi, qala to ya statîk yanî zaf muhîm bî. Yanî raşta ma cuyê xwu yê rojane de jî ma nayê zaf munaqaşa kenî. Mesela ma yew bîn ra vûnê ti zaf îdeolojîk fikirîyenî. Ma, yanî îdeolojî bi wext ra benî sey dîn, benî skolastîk yanî. Hin Ya, bedilîyayîşê înan zehmet beno. Yanî benî seke tu va benî doktrîn. O mesela merdim eşkeno yew bîn sucdar bikero, vaco a ti kewtî teberê nê îdeolojîyê. Çigo ti vanê gorê na îdeolojî nîyo falan. Ya, ya no çîyo îzm a emin keno ya, mesela vano Marksîzm, îşte heme çî îzmê ci esto. Yanî her îzm emin nîyo, doktrîn cî nîyo yanî. Mesela no îdeolojî çîyêndo hunî, mesela gorê mi kurdan de îdeolojî kemî yo. Yanî kurdan, îdeolojî kurdan kemî yo. Mesela kurdî qandê ci ya zegê îdeolojîya kurdeyatî yanî daha zêdetir emin kenê. Yanî ya îslametê ser o daha zaf şinê, ya jî sosyalîzm, ya jî îşte ze îdeolojîyanê bîna dima daha şinê. Mesela gorê, mesela tewnenê Almana gorê ci emin esto yanî. Ze îdeolojîyê ci, ê Tirka jî esto yanî. Mesela Türklük, îdeolojîyê yo milet beno. Badna ma kewtî de, yanî mesela ez tim fikirîyena yew, yanî hereketa netewî, yanî her wext ganî binêk pragmatîst bo. Ma, gelo îdeolojî miletan bena, yanî Türkîzm, Almanîzm, Fransîzm, Kurdîzm beno? Ya, yanî o nameyê ci, yanî o hinî, yanî Türkîzm, îşte Kurdîzm emin nîyo yanî. Ya, zaten yanî tesîrê ci, îdeolojîyê bînî jî tesîrê ci muhakkak esto yanî. Ama yanî gerek yanî renga xwu jî belî bikero ha. Mesela ez vana qandê ci ya, mesela kurda de o ze kurdîyat eminî îdeolojîsî de kemaney esta yanî. Çîyo bîn, yanî ze îdeolojîyê bînî daha giran ser o tesîr kenê. Qandê ci ya mesela kurdî, mesela tewnenê tarîx jî nenê pêser. Yanî ze ma şenê vajê mesela, ze tirkî de vanê ya ulusal birlik. Yanî ze ulusal birlîgê xwu nêşenê virazê. Eger eminê ci îdeolojîk, o îdeolojî modelîyê ci bibo se, o modelê ci eger hukm bikero se, o çax ê şenê mesela henayîna, gere her milet xwu rê dewleta ci gerek bibo yanî. Yanî mesela o no îdeolojîk çî yeno yanî. Dewleta ci gerek bibo. Mesela nika mesela kurdî bolê ci vanê ya o dewleta ma çinîye bo jî beno yanî. Mesela winî fikirîya o yanî. Vano ya o kurd dewlet nêbeno yanî. Winî ze emin bîyo yanî. Zey eminê ci ze îdeolojîyê xwu, îdeolojîyê zewmî eminana pir kenê. Îdeolojîyê bînî ez nêvana xirabî yê yanî. Ê jî lazim ê yanî. Sosyalîzm çîyêndo xirab nîyo yanî. Heme çî însanî îhtîyacê ci, gorê îhtîyacanê xwu emin kenê. No çîyêndo xirab nîyo yanî. Ê dîn jî yanî zek edaletî emin keno, emir keno. O jî çîyêndo xirab nîyo. Ama uca de gerek yanî o însanî ê eminê xo emin bikerê yanî. Bîyarê ca. Mesela tewnenê tayn eminî, tayn eminî miletî xo emna çîyêna ferqê xo vecenê orte. Mesela vanê îşte edebîyatê xo ya, vanê îşte Alman resmi, Alman romantîzmi, îşte Fransız realizm, realizmê Fransayî. Yanî o şekil çî virazîyawo, emin bîyo. Ma ti honc wazenî o dembîyayîşê düşünce, fikir ser o tuway vanî vacî, çunkî o binate de şi, o muhîm o yanî. O mi rê sey çî ame, yanî sey felsefîk yo xwerîyê ame. Bîyayenê fikira mi? Dembîyayîşê fikirî. Yanî sinî dem beno fikir. Fikrin yani demlenmesi, tu vat, düşüncenin demlenmesi. Ya fikir yanî aslında no mesele tenê ke ma qalê ci ke, yanî ti vato ti fikirê anê dinya, ti ey ser o ti ze nuştenê ya ê fikirî. Belê. No fikir ti gerek ju nuşte nêkerê yanî. Ê nuşteyanê bînan zî ê fikirê, o fikirê ci gerek dewam bikerê. Eger ortê ze qutbîyena ci esta se, o çax o fikir nêbeno yanî. Ze dem nêbeno. Belê. O emin nêbeno yanî. Uca de fikrin, yanî fikir wexto dem beno se, o fikir beno îdeolojî yanî. Yanî o demleme mi vato ya. Belê. O beno îdeolojî, o çax zek o fikir zek ciwakê ê fikirî taqîb keno. Belê. Zano yanî, taqîbçîyê ci vijyenê orte. Ê zanê mesela ti nuştox ê, ma vajê, Seyîdxan. Ze nameyê to uca çinî bo, nuşteyê to, rismê to, çîyên do bibo se, ze ê ki to taqîb kenê yanî. Ê de bizanê tîyê yanî. Demek dem bîyo. Ama mesela te heme ca de ze wexto ti fikirê vanê, îşte xo rê şinê kişta çep, xo rê şinê kişta raşt, xo rê ti qe raya, ze raya xo ti nêzanê se, o çax ê de zî nêzanê. O çax demek o dem nêbîyo yanî. O fikir dem nêbîyo, kemanî ya ci esta. Înşallah temaşakerdan zî fehm kerd. Wa ma ef kirê, wa ma ef kirê, ma belkî ma nêsa çîyê zî vajê yanî. Qusur nêwinê ma. Temaşekerdenê ma. Belê. Belê, ez zana ti kirdkî, yanî dimilkî zî nusenî. Yanî ti çi wext ra dimilkî nusenî, ti dimilkî kam temayan de nusenî? Kam temayan ser o, kam babet de, kam ware de? Dimilkî zaten yanî ziwanê marda mi jî, pêrdê mi jî dimilkî bi. Pîyê mi Sîwerek de ma kurmancî jî, yanî kurdkî jî ma muse. Nika yanî meraqê ma jî estbi, ma va îşte ma ziwanê ma o, ma ziwanê xo ser o bigirweyê. Sifte ze alfaba, Kürtçe alfaba ma vajê, a estbî. Ay ser o ebe şuxulîyay, faydê ay, ey ser ra ya no zazakî de bol ya ziwanê ma tewnenê, ma qisey kenê, ma ziwanê xo de jû yeno dawa xo ma rê vano se, dimlî ma qisey kenê, ma heqdê dawa de ci rê ze malumata danê. Ma zî xo ra mesela qalê romana kenê, qalê felsefeya kenê, tewnenê. Yanî bol zaf zengîneteya ziwandê ma esta. Yanî edebîyatê ci, felsefeyê ci, heme çîyê ci şeno bibo. Yanî qandê çiçîya, yanî no ziwan zege wina bêwayîr mendo. Qandê ci ya yanî emin jî, yanî mi dimlî bi xo, ez bi xo mesela ez şîyê marda xo etek se, mi tim û tim dimlî ci ya qisey kerdê, ay mi rê vatê, meseley jî vatê. Yanî tesîrê, yanî vatê ya hetanî nika na mayê mi, Yanî no 50 serr o esta, mi newe keşf kerdena ya. Yanî ez, kes heyret maneno. Yanî halbukî mesela qeçkîn ra ma aya qisey bikerdê se, ma ay ro ma rê bol malumatî bidayê. Ma ro o çîyo ay zanayê se, ma ro o binuştayê, o çîyêndo, o do ercîyaye, o do vijayê orte. Ma hene, ma berey zî mendî yanî. Yanî no, ez xo ser vana yanî no belkî yanî însanêk daha yanî ze şuxulê ci vêşî estê, muhaqqeq estê. Hebê estê jî tewî ney nêzanê yanî. Ney nêzanê. Mewna wexto ma dimlî wexto mesela bernameyê virazenê, qisey kenê se, eleqe însana jî zehf beno. Yanî esto ha. Yanî însanî wexto ma vanê ya ziwandê xo ya qisey bikerê, qet çewt jî qisey bikerê. Nika winî vanê. Yanî nika jewo temaşê ma bikero, o do yaw nika, o do bol zaf çewteya ma, xeterenê ma o do bivîno yanî. Ama ma ney gînê çimandê xo. Ma, wa no ziwanê ma qisey bibo. Wa no ze dîyalektê ma bibo, no bîle çîyêndo rind o yanî. Jû xo ra mesela ma wexto ma tirkî, hebê tirkî jî dekenê mîyandê ci, o ma ser o ters o. Ma vanê ya ma qisey bikerê se, ma ro nika tirkî qisey bikerê, însanî rê vacê ya şima tirkî qisey kerdo. Tirkî dekerdo mîyandê ci. Ney ra gerek ma nêtersê. Neno ma vîrî se ma şenê tirkî jî dekerê mîyandê ci, erebî jî dekerê mîyandê ci. Yanî ziwanî zaten birayê pê yanî. Yanî dişmenê pê nîyê ki. Gereka ma nayê zî vacê ki yanî qet yew zon, ziwan saf nîyo yanî. Heme ziwanan de ziwananê bînan ra qal estî. Saf yo ziwan tun o, nirda o rid ra merdim gereka nay ra nêterso yanî. No derheq de zaf çî nêbo yanî, fanatîk nêbo. Belê ti, pekê nuşteyê to, şîîrê to yanî kovaran de, rojnameyan de yenê neşir kerden an ti kam ca neşir kenê înan? Ya, nika nê, yanî dimlî de, yanî zazakî çend teney nuşteyê mi estê, ê jî kilmî yê, ê jî mi înternet de neşir kerdê. Yanî kovaran de neşir nêbî. Yanî belkî mi biriştayê, belkî jî neşir bibîyayê. Ama yanî nika înternet esto, daha yanî zeke înternetî mîyan de mi ê nuşnayê emin kerdî. Çend hebî şîîrê mi jî estê. Yanî ez nika winena mesela tirkî jî, yanî her kes mesela goreyê xo îşte şîîrî, hestanikî, hîkaye nuşneno. Belê. Mesela zaf estê jî yanî tirkî. Ama mi ê qe nêkerdî. Ne, ê jî mi înternet jî mi emin nêkerdî. Ama nê bol weşê mi şî yanî ziwan de. Mesela mi marda xo ser o di teney, roja ma ya, Ma niza nika to ra yo şîîr goşdarî bikerê. Yanî eger wazenê şîîrê do xo vaja yanî şima rê. Tamam, o şîîr goşdarî bikerê o, ez îta de to rê teklîf ana, yanî ti eşkenî şîîranê xo, nuştenê xo kovara Vate rê bişawî. Embazî Vate, redaksîyonê Vate înan yanî înşallah neşir bikero. Yanî ewro ya pê ma to ra nuşte pawenî, şîîran pawenî. Kerem ke yo şîîr. Tamam, beno yanî ez çîyên de, yanî gerek mi aslında, mi zanayê yanî mi gerek çîyên de winî bikerdê. Evet. No to ra, şima ra ame yanî Allah şima ra razî bo, berxudar bê. Yanî destê ma de cewo dimlîya alaqalî, yanî zazakîya alaqalî çîyê bibo se, gerek ma ay par kerê. Yanî no ze deynê ma wa. Ma gerek ney bikerê. Tabii. Qandê ci ya, yanî no Vate jî nika faydeyê ci dimlî rê, yanî dimlî heme ca de zey kurmancî nîyo, yanî zey cîya cîya o. Ama nika ma hêdî hêdî xeyrê nê Vatey, Vate, ze gruba Vatey, ze standardê ya hêdî hêdî oyo virazîyeno. Ma îşte Zazayê, îşte Bîngolî, îşte Çewlîkî, ê Amedî, ê Dêrsimî, ê Wartoy, ê Sêregî, ma hêdî hêdî pêfehm kenê. No jî çîyêndo baş o. Ma ney jî vacê, rind beno. Qandê ca kamî dest di hestanikî, ze şîîrî, ze nuştey estê se, gerek nêna ya pare kero, ya jî zek to va, kovara Vate esta. Nûbihar esto, o, yanî, zewmî heme dergî jî estê. Uca gerek kes şeno heme bikero. No wazîfeyê kesî yo. Gerek kesî bikero yanî. Ha, ma biwanê mi şîîrî? Belê, belê, belê. Belê, ma pawenê ti yo şîîr biwanî. Ha, mi va belkî, Nê, nê. Ez, namê şîîrî Çimê mi peynîya to de ma. Belê. Ez o ezbere nêşa biwana, ez o tiya yazî ra biwana. Çimê mi peynîya to de ma, mi xeylê bêrîya to kerdo. Wazena mirîçikan rê pers ki, ê zanê vengê mi sirasnenê. Ti şîya, ti ro çi wext bêrê? Zerrîya mi di cayê to de belî ya, zê dirveta tim û tim gunî bîyaya. Ti bêre ez o bêra pêser. Ez tîya di bîya zê şiwanê. Pesê ci herekîyawo şîyo, lulîya xo cenena. Ez vana qey vengê mi şino pesî. Ez şina aw ser, şiklê to yeno zi neynikî. Ez xo çekena mîyandê aw. Ti mîyanê masîyan da, ti vinî bena. Belê, zeg no jî zeg şîîrêndo ze evîndarî yo yanî. Belê, belê, ez, belê şîîra, yanî eşqa evîndarî ya, gelo zekaya viraşte eşkena wina ew şîîr binuso? Ya, şeno binusno, binusno, zeka viraşte, ama o do cayê ra bitiro. O do ya mi ra bitiro, ya ey ra bitiro, ya zî, yanî heme ca de, înternet de, dinya de, heme cayê de esto, o do cayê ra bitiro, yanî kopya bikero. Yanî, yanî belkî zî wayîrê ci, yanî, ma va ya senat îşte. Belê. Yanî, çîyê sebe, o do bîro to ser, mesela tiro, mesela evîndar bê, tiro aşiq bê, tiro ze têkilîyê bikerê ki, o do bîro to vîrî yanî. Belê. Nika mesela, nika ti mi rê vajî, mi rê îşte jewna şîîrêndo îşte evîndarî, mi rê vajî, binusne, ez nêşna, nêşena. Yanî gerek ez şira, yanî çîyêndo newe gerek bibo. Zerrê to ra bîro gerek. Emin bo. Mesela nika Goetheyî ze aşqî ser o hend çî nênusnao, ama o bîyo 70-80 serre, zeg bîyo aşiq jewî rê. Ey o çax şîîrê, aşq şîîrî zeg nusnayê. Yanî emin bîyo yanî. Wextê ci belî nêbeno. Qandê ci ya no makîneyî, no zeka viraşte, yanî qe ez nêwanena, yanî qe vajo îşte no şîîr o, wendiş nîno. Çunkî gerek mezgê însanî ra, yanî zîhnê însanî ra gerek vijîyo yanî. No faalîyetêndo însanî yo. Însana özgü tirkî vanê. Yanî însana özgü yo. Tabî. Nika çîgo, yanî pirsa zaf muhîm. Ma nika heme ChatGPT şuxulnenî. Yanî ez îta karê tercumanî kena, yanî açarnayoxî kena. Ez zaf şuxulnena. Lakin yanî dimilkî de hema hem çin o, hem yanî zaf qels o, zaf zayîf o. Yanî ma se bikerê ke, yanî dimilkî de zî no ChatGPT, an îşte zeka viraşte û warê bîn doletî bî, yanî ma bieşkê bişuxulnê. Yanî ez texmîn kena gerek, yanî no standartkerdena nê ziwanî bol muhîm o. Ney rê xebatênda giran lazim a. Nika nêg mesela Zazakî edebîyat, Zazakî şîîr çî nusnenê, ya gerek standardê no xo zî ze bellî kerê. Yanî gerek bibê, emin bibê, zeg vacê, bêrê pêser. Yanî bêrê pêser. Yanî nika eminê ci jî çinî yo. Yanî zeg hem standard çinî yo, hem jî ze polîtîkayên de neşîr de ci jî çinî yo yanî. Her kes sarê xo ser keno yanî. Her kes sarê xo ser keno. Mesela nika no gruba Vate mi rê ki yanî nê Zazakî ser o mi rê rolêndo giran şena kay kera. Eminê xo zî viraşto ya zaten no ze ferhengê ci zî esto. Ferheng esto, keyepel esto. Yanî mi rê ki no eminî rê ze Google de ze verger esto ya. Mi rê ey rê eminê ze ki manîyê çinî yo. No gerek însanî bêrê pêser, ze ney rê, ze Googleî rê ze muracatê xo gerek bikerê yanî. Googleî ser o senî mesela emin, verî emin zî çinî yê bi, ze Kurdî zî emin yanî nika Kurmancî, Soranî hem ChatGPT de ya esta, verdê ney panc serrî çinî yê bi. Mesela nika verî sifte wexto vijya Tirkî zî çinî yê bi. Îngilîzî est bi, Îspanyol est bi. Ê ziwanê bînî zî nika hezaran belkî 300, 400 te emin gorê eminî heme ziwanî tey estê. Yanî Dimlî zî tîya de xebatê lazim a. Eger xebat tîya bibo, mesela nika ez însana rê, mesela ez tîya ra ze, ci rê ze mesajê dana. Wa ney ser o bigirweyê, wa nê muracatê ci bikerê, wa xebera ci virazê, wa vajê îşte no Google de qandê çiçîya wergerê Dimlî çinî yo. Alfaba ci esta. Eminê ci romanî neşîr benê. Şîîrê ci estê. Felsefeyê ci estê. Psîkolojîyê ci estê. Yanî ze termê fîzîkî, termê tipî heme çî estê. Qe kemanîya ci çinî ya. Nêna biyarê pêser, no ez eminê teknîk muracatê ci senîn o, ez nêzana. Ama kes şeno yanî nê Googleî rê vajo, bo hendayê romanî estê, hendayê şîîrî estê. No hendayê însanî zî nê ziwanî qisey kenê. Nika ez texmîn kena 10 milyonî vêşerî ze ê ke Zazakî qisey kenê estê. Çinî yê mi? 10 milyonî. Yanî îstatîstîk çinî, ma tam nizanê. Îstatîstîk çinî yo zî, mesela nika Zazayî heme dinya de vila bîyê yanî. Mesela tewnenê, ma ewnenê mesela nika emin de, nika tay memleketê, mesela Dêrsim, sedê newayê ci Zaza yê. Ya mesela Çewlîg zî her ca de estî. Orada ra Ê Dêrsimî zî heme ca de estê. Teyna zî top kerê se 10 milyonî însan esto. Yanî wazenê wa milyonê bo. Yanî milyonê zî tanê nîyo yanî. Mesela tewnenê înternetî de ê vergerê evê ziwanî estê, tew yanî belkî 500 hezar merdim qisey nêkeno, ama ziwanê êna uca de esto. Tîya de gerek ma daha ze ma vajê ya, tirkî vanê ya. Vanê görünür kılmak. Gerek ma xo daha vêşî görünür kerê yanî. Yanî o cesaret ma dest o, gerek ma ey biyarê ziwan, zeg eminê ney zî esto tabî, lobîyê ney zî esto. Ney rê belkî zî tayn ekonomî, parasal güç zî lazim o. Yanî kes ney rê wina eminê gerek virazo, zeg heyetê virazo, ney ser o bişuxulîyo. Ama keso ziwanê xo zî sankî o çinî yo, kero, keso zengîn kero, yanî tim bi tim ziwanî ser o bixebitîyo. Belê, zaf zaf spas kena. Mi vatên belkî ma 45 deqe yo saet qisey kenî, ama bi yo saet û, yanî 20 deqa ma xeylek kerd derg, yanî ma sohbeto weş bi. Ez, mi zaf îstîfade girewt. Ez texmîn kena temaşekerdoxê ma zî no sohbet ra îstîfade girewt. Ma va ma resmanî to ser, tay resmanî to ser qise bikirî la ma Wext zaf vîyert. Wa o zî bimano bername û programo bîn înşallah. Belê, wazenî qala xo ya peyîn vaje, ma hêdî hêdî bername qedinînî. Ya, kemanîya ma muheqeq esta. Yanî ma wa temaşekerdenê ma, ma ef kerê. Yanî ez êna rê silamî kena. Yanî zek to va, no ziwanê ma oyo xo ver dano. Oyo xo ver dano. Çîyo rind vijyeno. Yanî zek xezîneyên da gird a. Yanî no bernameyê ma zî ney rê înşallah fayda ardo. Ez şima rê teşekkür kena. Temaşekerdanê ma rê jî, waşanê îna jî weş bo, silamî kena. Belê, temaşekerdoyê erciyayî, ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Kek Îsmet Sivereklî vano, nezdê 2 mîlyon kesî zazakî qisey kenî. Yanî seke mi va, ma nizanî. Yanî îstatîstîk çinî, no rid ra ma se vajî, hewa di maneno. Ya, mi va zege êgê zaza, yanî ê qiseykerdenî, yanî o jî belî nêbeno. Zege tayin mesela zazay tewnenê asîmle benê, ziwanê xo xo vîra. Ê jî estê, ma êna jî kenê pêmî. Zaf înan ma çi heyf ke asîmle bîyê. Yanî o zaf zî muhîm nîyo seke ma va. Yanî 50 hezar zî qisê bikiro. Yanî ziwano ganî biyero qorikerden, ganî yanî bimano, semedê heme însanan a, heme însanîyeteya yo doletîye ya, yo xezîne ya. Her ziwan semê heme însanetîya yo doletîya yo xezîne ya. Belê temaşekerdoyê erciyayî, ma reyna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Sê her wext ez embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê spas kena. Heme embazanê ki bi komenteranê xo paşt da ma, bername doletî kerd, înan rê spas kena. Şima temaşekerdoyî ki kîyanê xo de tebera ma goşdarî kenî, ma temaşe kenî, şima rê zî spas kena. Kek Feyzî rê zaf zaf spas kena. Hema yo saet û 20 deqa ra zêdetir wext xo da ma, ma rê malumat da ma. Zaf zaf spas kek Feyzî. O bimanê weşî. Weşî bimanê.